Yián añár hók en hoódde. Aññí self defense gorídde. Añár hók aññí tuaidde en hoódde. Te Arkanor military, tor Bormar military hotá yián no hoibó né? Yián hoibó. Tóile añárattú no hoó foredde honnán, añárar hók añáralla hók tuaidde añára. Añára self defense gorídde Arkanor. Arkan tuáñrar Bormar átot no Arkan. Añárar gán Arkan añáralla alok. Te maincé, kissú kissú maincé hotá yián iya hoór. Kiyólla tará hoó foittó de hotá yián no hoó. Ziíne leader kualar, e beci dhoóñr leader óiye de Rezaiya, Thungkiya, Ruin Siling, Shuwe Mong, iína. Itarare añára ebbere no sai, ebbe total no sai. Ar refugee camp or mazé óito, Koloinna, Koloinna hoóde Koloinna, tar bái uggwá galfula asé hoóde itar nam ki nam hoilé, iín tin rokóm añára iín no sai. Group or maiddome hotá, group or zoriya hotá, ze hono zonore zanai diya foredde. E hotá añí hoi di yián, yián tuli di fariba. Añára baáror leader, bútoror leader, total no sai añára. Añára ebbe total no sai tarare. Añárattú zobinor hók lagedde, añárar decor zobinor bidar hók lagedde añárattú. Añárattú leader hók no lar. Añára zobinor hók zintú faiyum, hintú tuaiyum de. Tuáñrar leader hók añárattú no lar, in no lar ebbere. Refugee camp or mazé ARU na oi, ARU na CRPH, CRPH, ar uggwá UCR, ar uggwá, ki nam hoilo? GRC, GRC, añárattú no laibo. Añárattú no laibo, no laibo, total no laibo ebbere. Iín hotá tuli di fariba, añárattú itarare no laibo. Añárattú itarare lagedde, ailla bed loiyóre dec azad goríbo de itarare lagedde, ailla bed ola lagedde, ailla bed loiyóre ze al soi gore de itarare lagedde. Zobin nai de itarare no lager. En hoilé maincé tui attack goródde en hoibo. Itarare añárare en hoilé añáttu gail diya nai. Añárar ikká 4 lombor nemere, 3 lombor nemere, 2 lombor nemere, 1 lombor nemere. Iín añárattú refugee mazé iín de aiccíl de. 5 lombor, 6 lombor, 7 lombor, 8 lombor, 9 lombor, ikkáttú cére cére aiccíl de no, háiballa aiccíl de. Hono asé de itara no ainné. Asé de itara no ainné. Ar ikkárin asé de itara táito no de, ar solai táito no de. Yián Muhammod Alom Minar báiye hotá yián hoi diyé. Aiyé de no ane de. Te yá Muhammod Alom Minarore ezzone dóri attack gorór. Hone, Cáca Nur Muhammod Thailendottú. Hoódde, "Ó Muhammod Alom Minar, tottú córom no goré né, hotá hoódde yián?" Hotá buzí fara foribó to hotá yián. Yián añí hoór, tuñí hoór, ze hoór, hare ki hoódde yián buzá foribó. Híba óilde Bangladecór certificate ola sambadik. Íba ki tuáñre zanaiyé nai diyé de. Zibá thuki aiyé for, thuki aiyé fue, tin tala gór bainde, eriyar, identity card ko di hín loiyé, e decítte estani boni giyé goi. To tuáñra taré kiyá leader bano? Taré kiyá leader baniba? Yián añáttu hoó foré de hotá yián híbaye zana diyé de na. Héçe yar estani ói giyé goi de, héçe gór duar baindé din de hon añí no zani. Híbaye tuáñre zana diyé de na. Tuñí íbare attack goró de. Taile to Cáca Nur Muhammod, añár bafor nam Nur Muhammod de, hé surotor íbaró añí Cáca raki diwa. Foila bout dhoilla hoilam. Íbaye tuáñre zanaiyé na diyé de. Íbar kosúri ki asé? Ruáingga hodin aiyé de no, ane de, yián zana diyé de na. Kintu hono yián Cáca Nur Muhammodore añí beter gorí hoóri yián. Kiyólla? Tuñí hono eçé uttor mikkár hotá añí hoói no faro. 4 lombor, 3 lombor, 2 lombor, 1 lombor nemoror manúic, 78 rifúzir hora, Rekain Pirinir ítara hoói no farim. Rekain Pirinir maincé hoói no fare. Hono attack gorí de tuáñrare hono gerami forok gorí de no. Elaka forok gorí de no. Kiyólla tuáñra eçé elaka forok goijjá asé. Te tuáñra ikká ede rifúzi no uddá. Te añára ekbar óiye, sairbar óiye, fañsbar óiye, añára óiye deri fúañti. Añára 78-ot óiye, 92-ot óiye. 78-or mazé añárar táite no de, 92-r fúka no zai. Hín no laibi, hoto be thuthúro no laibi, agó hobbar hoilam, tará ede hotá nai. Ede foóñsai faijje né no fa no, hono hoibo, fúne né no fúne, hono hoibo. No laibo. Kiyólla híte ziba ARU-r Rezaiya. ARU-r Rezaiya ye, baade Uwaicuttú ekkán hagos nelail bóle, statement nelail de. Hagos yíanor mazé Uwaicu ye mane alekine ham goijjé de yián gom no óiyo, cúndor no óiyo hoil de bóle ya. Ite kengori statement yíanoré Ede ar mottó leká ar hodún horof hodún gola diyar hotá photocopy goijjé deri, photocopy gorí ore te share goijjé. Aijjó, aijjó goró de tuáñra endilla lidari, Arkanor besi felai, Arkan Mog bagire besi felai, Mog bagi kuwal de, Mog bagire sáat no de, corom no lage, corom laga no boitto no ne. Tuáñrattú Mog bagire sáat diye de, Mog bagire hotá, hotá hoó no boitto no tuáñrattú. Tuáñra Arkan Army nam kiyólla diyos? Rakhine Birini, Rakhine Army nam de. Arkan Army nam kiyólla diyos de? Ói Mog bagile gor. Tuáñra zodi zedin lidari goror, ó akolbor maincór fuain, fonna halla fuzili de. Tarár fuain le share óile, Arkan añárar, Rakhine Birini tuáñrar, Mogor, e surotor gossó na. Te tuáñrare gail diya no foribó? Gail de hoto, hoto, hoto diyum ar hoto hoiyum. Héndilla fonna no foron sato. Hín goru suda fonna foijjó de tuáñra. Gom fonna no, goru suda fonna foijjó. Añáre torfakkan tuli no faro de, añár naman ke tuli sen hoi no faro de. Mog bagile sáñt diya foribó, Mog bagile lettu gorí ore, Mog bagile lettu gorí ore, hoó de Arkanor raza luwa foribó. Kiyá lettu kiyá gora foitto? Añára ken añára lasiri asó de mone. Bormar hókumot foijjonto Arkanor zeéte Rakhine Birini banai dilo, Rakhine Birini banai diyóre Arkan de sira gorí rakí diye, yíanor nam bái goráin diye. Uán ziyán niki, Rakhine Birini asé, Rakhine Birini gorí diye. Yíanor namman bodoli diye de, oto zaga de, oto asé, zaga de musolman ókkol asé. Eta Bormar sorkaror ar ki kosuri hoitam? Bormar sorkaror ki kosuri hoitam? Bormar sorkaror kosuri de foila cúrut añárare zeéte azad óiye, híyan no de añárare lalkar. Lekin añárar decót añárar zaga zomin sira asé, añárar Arkano añárattú sira asé, añárattú zaga zomin sira asé añárattú. Te añára hagos fonnaiye añára gin añára héttu hókumotor sorkarottú zaga zominor hagos fonnai zendilla gorá fore héndilla goríyo farir. Ar ki accíl? Tuáñra Mogore kengori añára Arkan besi felaila? Kengori besi dade? Ya, aijja yó, ya, kintu, ya, refugee camp ot óite manúic, yián to Iranor, Tiranor hóbor hoito de uggwá manúic ya. Hoito tuáñra military loi biriyore honodin dec loi no fariba. Military loi to hono bira foredde no, military loi bira bikalla. Military to hók diya foredde, military to hók diya foredde, military to fottí din hoór. Tuáñra ki soódde, ki tuódde, en hoó. Te añára to hoó no faribo, añárar hók añára tuai de, en hoó foredde. Añárar hók añárar di fela. Añárar thairánsa hók añárar di fela. Añárar zaga zobin añára gin añárar Arkan añárar añára sira gorí di fela. Tor matá to tákiyum, fouji añárar óibo, kut kasari añárar óibo. Zen niki Bangladecót goijjé, Bangladecór mazé Moksamolla ziyolhána alok, kut kasari alok, añárattún endilla ówa foribó. Hotá hoité zuita asé de, ede no hoiyóre Mog bagile birodde uçái. Akol ekkán no nai tuáñrattú? Ar fonna kiyólla foijjé de? Activity gorór, siyasi gorór, e? Ó Allah. Ar ekbare no goijjó, tuáñra inor nam fúddo no goijjó, tuáñra group ot, WhatsApp ot, itu hotá tará tuli no diyó ar. Tuáñra nize mari táko, tuáñra loi matá no forer añárattú. Añárattú matá no forer, añára Arkanore, Arkanor hók zetaráttu ede zaga zobin só somoitte asé, hítar hók híte tuaibó. Tuáñrattú tuwa no foribó. Zaga zobin ze asé, tar hók te tuaibó. Zattú luwa fore, tattú loiyum, hók añára gin añára. Añárattú refugee camp ottú zodi se, ki hoó de, inore ki hoó de, 220 zoinna komiti hoilo, añára lorai no goijjum, mani, ki nam, repatriation goijjum de. Añáttu Allah repatriation óibar lagiyó, añár hotá hoiddé, añáttu ei 220 zoinna komiti no lagaibo, repatriation óibar la. Añár gille añí repatriation óiyum. Añí ore Saudi Arab manúic zana goró, de to hoilam endilla hotá yián. Hodi bela gobá diya ro maiya boi bela. Kiyólla hodi bela asoli Bangali. Tui luzana gor. Tui fusar asar gori sai faille ekamal óibo, noile no óibo. Ehón maiya boi be aiya fuain suain no diya ala dile hát zon fuain ni. Tin Bormawalar hol yián, Bormawalar nam kuwala de. Kiyólla tará to kiyólla hánna kore añáráre repatriation goríbella komiti bana forer, ede giya ofis bana forer, kiyólla bana forer to tuáñratte? In lidar ólore hoidde, Bangladecor lidar ólore de, American zaiyóre, Bortaniya zaiyóre, Australia zaiyóre lidar goródde, kiyólla lagedde tuáñratte? Tuáñrare añáratte kiyólla lagedde? No lage tuáñrare añáratte. Tuáñrare añáratte no lagibo ebbere. Tuáñra añárar mamela mazé dohól ebbe no diyó. Tuáñra to théngor tolar meçiyo nai, bíçar tolar meçiyo nai de manúic tuáñra. Tuáñra añárar labbe no maitto. Añárar decót Bangladec, Bormar mazé zeni tailla saicca asé, hítarar labbe no maitto. Hítara ailla belle, era hókumot goribo, ailla belle, ailla belle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó hotá arekkán wa, lidar, lidar, añárar lidar, Ataullah Abu Ammar Jununi. Ataullah Abu Ammar Jununi. Alikin zindabad, Alikin zindabad. Añára tui bela adde. Tui bela adde fonna no fore diba, bidecitte wa lagedde. Decitte kun no lager. Bidecitte nam kuwalot de tar asoli dec óilde ei Udongor, ma Udongor, baf ó yián Dhakor Honfarar. Titar ahérottú uçe sinde farangor eçe geil gole bamma. Híin ó saiyí. Toi Pakistanor mazé óiye buliyóre, ere bidecitte ó niki? Añá to Saudi Arab mazé yar fisóttu ainné hoidde fuaindor ma, hát zon óiye fuain. Hát zon óiye fuain. Uggúa zerfua biya ódde diyí. Tóile ibá, ya, añára e decót ere decitta kuwalaibo né? E decór ekkán bal diyé né añáráre? Ekama diyé diyé, ekama furai gilé goi. Heddur ma gottú neli no fari. Hé? Ataullah ye Pakistan zaiyóre endilla óilde ri, añára zene ya Saudi Arab asé, Ataullah Pakistan gel de ri. Uçán attack goró de. Corom no lage ekka gorí? Ya Bangladecor refugee mazé hodún aiccó? Ya hodún óiye? Accíl de bóle 6 lak, ya 8 lak óiye hoór. Bosóror mazé 30,000 dór fuain hoór. Hín hoçé aribó? Hín Bangladecor nationality dibo? Cúdur biya hoilla manúic ókkol. Zedukkún fulicor militaryr mazé accíl, bekkún Mogor fuain, Mogor, Ciyangor, Keccangor fuain. Ciyang, Keccang, Mog. E tin zat. Añárar Arkanor mazé zin gúrafira goijjé Mog military, bekkún tará. Ítara, ei, kúi masa, mamu, age mamu hoibe óite. Bosódar gele mamu, ei, kúi masa. Añí hotá gom gorí, yián golot óile maf gorí diyo tuáñra. Añí hono Mog hotá zani de maincór bútottu no. Te añáráre zendilla zulum goijjé, Moge goijjé de. Tuáñra hakikot no zano de, maincé hendilla gal baijjani hotá hoó de. Añára ziyól fodilan diya, Lamar garat, Lamar garat hoó de diya, Uoro garat, ibanor Uoro garat. Uoro garator mazé, hañsarir mazé bañdí loi zawa. Hañsarir mazé bañdí loi zade fulic, fulic. Uggúa fulic Bormar fua, ar gún beggún Mogor fuain. Beggún Mogor fuain. Er Ciyangor, Keccangor fuain, beggún Mogor fuain. Uggúa asé de cuwaiya, cuwaiya hoitam, dat tate bede, ora. Ó mare, ekkana, uf, en goille aró biri bande, nailur rosile. Hora marile to hono dur no. Hora marile gom asane sate zai fare, hora no mare, nailur rosile goru bano bane de. Duizonor alle, ekzonor alle, ekzonor biri er olla bane de. Haiwan to ar hora mokin. Uggúa Mogor fua accíl, Allah, Allah, zekana, ite Momfuru foitto de, itana Momfuru. Momfuru foitto de, itana foitam añí. Te Borma eddur hóraf no. Borma kom gom. E Mongdu Tarasuguri sáb accíl de yó, ek lombor sáb accíl iba Borma. Ar gún Mog. Ar gún Mog. E Perinir mazé zeçé asé, e Perinir mazé, hóde Perinir mazé, thaimmo Perinibó. Perinibó hóde ite Mog. Fulicor lain. Ó thaime hoó de íba Borma military line. Te hókumot goijjé de fulice no né? No sino kiyólla tuáñra in zana no foribó né? Yá Bangladecór mazé borabor hoi diya hotá ettú óre zargói de. Bangladecór mazé BNP sorkar aiccé. Te hókumot goré de Awami Lig sorkare. Eçe fulic uggúa honnúa bodoille néki? Cáf uggúa honnúa bodoille néki? Eçe mokoddimar mora fail uggúa zibá de íba bodoli diyé néki? Íba loi no no, hak ziyól mari zaibo de. Ataullah Abu Ammar Jununor hotá fottí din hoóidde no né. Íbare honódin eri no dibo. Íbare, íbar mamala asé de, kúni mamala, íba madhal goijjé de bóle. Yían to honikka no hoór. Íba madhal kiyólla goilló de? Tuáñra Bangladecór APBn fulic aiyóre, añáre eçe aiyóre tui lorai kiyólla goijjós, añáre maitté kiyólla aiccó de? Yían honikka hoór no, dóri tuli der né? Bangladecóttu no hoór né? Tui eçe kiyólla geli de no hoór no hono. Bormar mazé hoiyé to hotá yían. Nasaga zeto taráre goru bana bañdíyore loizaiyore tará híingot gosái diyé. Te ó Bormar ek lombor cáf hoi dibe yó hoódde, Leriyar mazé hoódde gór hodin asé, hoódde 950 gór asé. Te honikar gór no zaiyore itar gór kiyólla saik goitte geli de tui? Kiyólla geli de? Hoódde añáre nemir mui zaito hoiyé de. En hoiyóre taré dórmor kitab átor mazé di, toi baade tattú fusár saik gora cúru goijjé taré. Taré toi saik gora cúru goijjé. En fusár gora no foribó nai. Yián hoóidde kiyólla, edúkkun gór asé de itar górot no zos. Itarare kiyólla giyódde, tará suguri cáfe sual goijjé de, fusár goijjé de. Ín Bangladecót asé de no nai. Ó APBn fulic, tuáñra zero pointor mazé itarare maitté kiyólla geli de? En fusár gorór né? Yián to Bangladecór zaga to no. Yián main sual no né yián. Yián to no hoór. BNP sorkare ki goríbo re? Aijja Awami Ligor gín roi giyé bekkín. Bekkún Awami Lig no né? Hotá yián hoó no foribó né? Kuthottu hoó foribó, kuthor kanunot asé to. Yián de Borma, yián de mazé hálor zaga, age Bormar accíl zaga. Yián mazé nai tará Alekin Jamaat roiyé de. Toi tarare kiyólla maitté giyé? Te tarár foran taráttu basa no foribó né? Tará fañs dháiye firiyóre maijjé de, fañs dháiye firiyóre maijjé de no né? APBn 8 lombor, APBn 12 lombor, APBn 14 lombor, ARSU, Mog bagi fañs dháiye firiyóre maijjé de. Te tará besarar né to foran asé, tará zeikka baikka mariyóre honodila neeli zaigói no, neeli zagói no foribó né? Ek din ar ainno no lorai goijjé de. Yián gom ukil óile tui eçé kiyólla giyé de fusár gorí faribá de no né? Tará kuthor adalot ókkolore. Yián to goijjé de, Ukiya tana wala ye goijjé de, Ukiya tana wala report. Te zero point de yián, zero point Gonduk Malu háli asé din de, Arkan, Bangladecór Arkanor Moksammot zaga, Moksammot zaga. Kiyólla maijjé de hotá yián, hámaka eçe de kiyólla maitté geli de. Hér hoó no foribó né? Añáttu fua uggúa zodi hoiza bazaile, hoiza bazaile, eçe hoiza bazaile, eçe añár gór yiántu uggúa duru giyé hoiza dibálla, hoiza diyé goi. Añí hoiyum, mariyé raga ailan duddu asé fuainde, tui eçe kiyólla giyós? Eçe kiyólla giyós? Arek din hín goijjé areggúa manúic hoiza diyóre eçe, añár górot tákiyene hoiza diyé. Fua íba añár górot aiyóre, Mokka Córifor hotá hoitó, añár górot aiyóre, añár górot duarot aiyóre hoiza diyé. Te bafe hoódde, fua hoódde añár íba buk, buk. Saiya, hondilla dui tuler. Añí bóle aijja buk hoódar. Te tor fua mati no fare, no, mati fare. Fua cída de hoóde, cída de. Óra, eé? Gór sáinna feçe banaite aiccé de niyom mote. Tor fua eçe kiyólla fun maitté aiccé de añár duarot? Eçe kiyólla fun maitté aiccé? Tor duarot zai maitto, añí toré hátta banai félaitam, ehón hátta disi bitam. Tui añár duarot kiyólla aiccé de tor fua? Eçe mati no dile saturate aiccé de. Taró maitto mone accíl. Taró maitto mone accíl. Tar moto norom ói giyói de. Tui aró bisar dite aiyós de, añár duarot zai hoiza bazai, tui aró bisar dite aiyós de. Yó Bangladecor hotá endilla no né. Tuáñra hotá de hoó, dekíya tuli tuáñra to hotá hoi faile, híyan na hoó foredde. Bangladecor sorkarore. Tui añáre kiyólla, añáre maitté kiyólla accíli de? Zero point fura di felailo de, zero point fura di de re, Burá manúic dó duwá fori giyói. Áñçi no fare dé manúic hotá. Éçe uggúa bare añár forosor maincór bútottu óiye maiyafua uwá. Hoité en hoór eriya. Maiyafua uwá zibá Medi Dil Muhammod hoó de, mastor Dil Muhammod, íba asé né nái hon hoibó. Híbaró mardar kes diyé. Híbaró mardar kes dilo de kiyólla, híbaye hotá tará buzái de de. Ente Ingraz ól gele tarár hotá tará Ingrazir mazé buzái diba itte bole yíanolla. Híbaró mardar kes diyé. Ín Bangladecór enke ham niki? Ín fulic óle goijjé de. Fulic óle dóriyóre. Hínor gujjali de hone? Ei kukuluinna, kuluinna, kukuluinna. ARSO r kukuluinna de ham ín goilló de. Manúic mari feli, ARSO r bazai, Alekinor bazai dibo. Manúic indi dóriyóre, indi Alekinor manúic hoiyóre salan dibo. Ziín goijjé ín bekkín Alekine kosúri goijjé de endilla goríbo. Te yián hása, misá, sáiddo de endilla manúic asé né? Endilla hoódde asé né manúic? Te hotá hoilé elaile no hoó foitto. Yá hoón sairgán hotá hoi félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.